linda era la muchacha! ¡Qué linda! ¡Qué negra era! Negro el pelo, la piel, los ojos, las pestañas y las cejas. Un día, 9 lunas y 3 millones de estrellas antes de su nacimiento, un solo deseo y una sola promesa.
armoniosa era. Brazos de liana, piernas de brizna de hierba, tallo de abeja, caderas inmensas. La veía ir por la tierra, pensaba en una pantera. Negra la piel, paso de fiera. Pero que la veía avanzar por el aire. Sabía que había visto un cristal, el pequeño tutí, el ave de plumas negras. ¿Y qué decir de su nariz ancha como ninguna para oler el aroma que todo la pinta? ¿Y qué de su boca gruesa? ¿Qué de sus orejas pequeñas? Como si fuera poco. Techo fuerte para sol y tormenta. ¡Opa! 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 Thank you.
ají, pimienta, sal, orégano para la cazuela. La malá era su especialidad. Harina con quimbombo, manteca de corojo y carne fresca. Sería reina, corona para su cabeza, respeto para su realeza. Bueno, o al menos eso decía el viejo rey, y nosotros no tenemos ningún motivo para dudar de su certeza. Los tallistas hicieron su imagen, también la hicieron los alfareros, los pintores, los orfebres. Los poetas cantaron su belleza. Maldijeron su suerte los cielos. Se hizo tan famosa era, que de 100 pueblos a la redonda venían los pretendientes para pedirle a su padre por mujer principal y compañera. Oh, my God.
oh rey, marido de Oba, y tu hija es Oba, y yo me la llevo. Obalupe, Obae, Obalupe, Obalupe, Obae, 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 Obalupe, Obalupe, Obae, Obalupe, Obalupe, Obae, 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 Obalupe, Obalupe, Obae, Obalupe, Obalupe, Obae. Linda era la muchacha. Qué linda. Y qué penosa era. ¿Cómo no sentir vergüenza? ¿Cómo no tiritar como una estrella? Si era su última noche de ser doncella. Changó entró en el camino de Opa. Y Opa fue dos veces reina. Pues lo que correspondía, lo que pide el amor, no es otra cosa que ver salir el día. Las batallas de mi vida se pierden en tus manos. En un susurro se convierte mi grito de guerra. Opa, en la loma ni en el mar, ni en el monte ni en la arena, hay nadie como tú.
eres la mujer más bella. Qué linda era la muchacha. Qué linda. Qué diligente era. El castillo de Changó siempre había faena. Tapar bien las botellas para que la muerte no se escondiera. Llenar las calabazas de agua. Barrer y encerizar la tierra. Desempolvar los tambores y tejer bien las esteras. Y sobre todo, bien caliente y bien humeante, la harina con a su hombre no molesta. Y claro, Opa amaba a Changó, como aman las muchachas, desde antes de antes hasta la fecha. Pero el tiempo tiene siete bocas. Donde no se siembra, no se cosecha. Tanta lucha, tanta espada y tanta guerra. Espantaron la casa. Mermaron las reservas. La guerra. La guerra. Llegó el momento que no había carnero para la cena. ¿Cómo le calmaré el hambre? ¿Qué pongo sobre la leña? ¿Cómo hago bailar harina, quimbombó y caldera? Thank you.
ser. Cierta ave agorera. Pero ya sabemos que Shango es de los que miran la vida sin asomo de extrañeza. Aquel día comió como nunca. Y la ternura le pedía dormir con su mujer la siesta. Oye, Opa. Estira bien la estira. Quítate ese pañuelo que te cubre la cabeza. Quiero verte las orejas. No quiero bandera de trapo para tu pelo. Quiero verte las orejas. Ponte zarcillos de cuentas. Quiero verte las orejas. Déjame pasear, mi amor, como el primer día, de mi boca a tu oreja. Te oigo y obedezco. Y te obedecería hasta si no te oyera. Tus deseos están clavados en mi pecho. Soy como una campana y tú me repiqueteas. Pero júrame que me querrías igual. Aunque no tuviera ni pelos, ni orejas. Aunque me faltara un ojo en la nariz de mi cara. Me convirtiera en una mujer fea. Aunque mi madre me reconociera, aunque me señalara toda la burla del caserío. Júrame, Chacó. Júrame que nunca renegarás de este cuerpo que te alimenta. No fueron como debieron ser, como aún hubiéramos querido que fueran. Los cuchillos atravesaron las paredes. La maldad pudo más que las piedras. El castillo se llenó de voces. La maldad y resquemor hicieron una. Sus fuerzas en el que dirán. Está muy débil y sordo. Amor que escucha en qué dirán. Es amor tonto y hueco.
Amor que no sabe enfrentarse al sufrimiento. No es amor. Es solo viento. Dicen que Changó ahora vive con otra mujer. Allá. Muy lejos. Pobre anda el fuego. Se dejó pasar su hora de aprender del amor. Ala y hielo. Después de aquello, Opa estuvo llorando 9 lunas y 3 millones de estrellas. Y volvió a convertirse en un sueño. Un sueño que aún clama en los días de dormir.
resultado del cual yo me siento muy satisfecho, espero que ustedes también. Ha sido la labor de muchos profesionales que están trabajando con nosotros, como Manolo, en la escenografía de esta realización de vestuario. El maquillaje de nuestra querida Adela Prado. Muchas gracias a Belma y también por su espacio, por su...